saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakyumwa wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Don't be worried about opposition not remaining united. We must remain united. If we disintegrate, the people have already gone ahead of us. So this is a people-led unity. Mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kũweta ngwatanĩo ya ũlei nĩmakwatene kĩthitonĩ kya kwĩnũkya President Ruto 2027. Wewe rais, hii maneno ya kuambia polisi waue watu, Gen Z uliua. Wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa what kind of a country are we having as Kenya? Gachagua kũweta nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ na yĩ vathũku kũatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũkonw'a syĩkonĩ sya ũaani. Nĩtũũkũlya aheshimiwa maitũ ma County Assembly ya Masakũ maiye tofauti sya siasa kando na maivĩtũkĩthya budget, nũndũ at the end of the day nĩ mwene nthĩ ũkwĩkata ũkũũmĩa. Amemba ma mbunge ya Masakũ kwendeka kũia ũtee ivathũkany'o sya kĩũteti na kũvĩtũkĩthya budget. We are talking to Democracy for Citizens Party. We are talking to Linda Mwananchi. Na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Rigathi Gachagua, sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. Mĩaanĩko kũkũsĩĩwa ũlei ĩtina wa atongoi kwenda kũlikya atongoi mayo ngwatanĩonĩ ĩmwe, Ruto ayĩendeea kwĩvaasya ene ianda kũmũkwata mbau nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Naũthokya tũmanyĩthye masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ kũatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũkonw'a syĩkonĩ sya ũaani? Wĩtũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nũumya wĩtano kũla kwĩ kanisa kũnengana kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo katĩ wa mũika na mũno kavindanĩ kaa kwĩ mwoo wa mawĩa. Aineena kanisanĩ wa Divine International World Outreach kũya Ilovi, Kalonzo nũumya wĩtano wa ngwatanĩo na ũmwe ngalĩkonĩ ya ũlei, aithuthya atongoi kũia ũtee mawendi moo ene na kũthũkũma kwa vamwe kũalyũla nthĩ ya Kenya. Kalonzo ĩngĩ nĩwasya ũlei ũendeea kwĩtha na ũmwe kĩthitonĩ kya kwĩnũkya President Ruto mũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Mwaka mweũ no kũtwambĩĩsya maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwawetaa kana vate ndĩi no mũvaka atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũendeea kwĩkala vamwe na vayĩsa ũkũsĩĩwa mũaanĩko o na ũmwe kavindanĩ kaa Akenya maendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Divine International Outreach kaũndĩnĩ Ilovi, Kalonzo nĩwakũlya atongoi kwamba kwia mawendi moo ũtee na kũka vamwe kũthũkũma me mũamba kĩeleelonĩ kya kũvĩndũa na kwaĩlya ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Don't be worried about opposition not remaining united. We must remain united because it's not within our power to disintegrate. If we disintegrate, the people have already gone ahead of us. So this is a people-led unity. Anybody is trying to exit will face the wrath of the Kenyan people, because this is a positive revolution. Mũtongoi ũũ yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩwa ĩtekũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya, na kala kanengete ene nthĩ ũthasyo wa kũandamana na vala maovisaa ma volisi methĩĩtwe maitũmĩa vinya ũvĩtũkĩte kũsiĩĩa maandamano. They say they are going to throw bullets at us, we don't retreat. Tunasonga mbele. They say you will not demonstrate even though it's your constitutional right, we shall demonstrate anyway, as long as we are not carrying weapons to hurt each other, because that is our constitutional right. We say you will not steal the next election, we mean it. We say Mr. Ethekon, the chair of IEBC, has no business trying to threaten a whole nation that if this atmosphere continues, he will postpone the elections. He has no such mandate. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya kanisa kũkĩlangya kĩthito kya kũtũngĩĩa wĩkwatyo kwa amũika na ene nthĩ kavindanĩ kaa kwĩna ũnyivu wa mawĩa na ũnĩ ũtekũeleeka. I want to recommend, be a mission for all of us, a church in Kenya. Please look at what is happening. Our children are hopeless, they feel helpless because they are jobless and they don't see a hope. And yet, Jeremiah 29:11, Madam Ruth, you referred us to us, that Jeremiah, God was telling him before he was born in mother's womb, he knew him. And he says that to give us a hope and a future. To give us a hope and a future. So we need to give the young Kenyans hope, and I'm sure God is going to give us, all of us as a country, a future. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ũla waĩ mũnini wa president na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza aiweta nthĩ ĩendeeye nesa kũatĩanĩa na syĩko sya ũaani kwingĩva. Aineenea kanisanĩ wa CK Saint Philip's and Mary Magdalene Kiambaa, kaũndĩnĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwaweta mũvĩa wa volisi ta ũleelete wĩanĩ wayo kwa kwĩthĩwa wĩkonw'a isanganĩ sya ũaani kũatĩanĩa na kĩkw'ũ kya Ndakĩtalĩ Victoria. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa nũndũ syĩko mbingĩ sya ũaani mokonĩ ma volisi nĩsyĩkinyĩie mũno. Wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya? And we are asking the international community to intervene because this country is not safe for anybody. Even the ambassadors and their staff who are here, they are not safe. Ũneeni wa Gachagua wũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kĩkw'ũ kya Daktari Victoria Mutiso mũsyĩnĩ wa Ilovi, aiweta kĩkw'ũ kyake nĩ kwonany'a mũvĩa wa volisi ta ũleelete vanene, na mũno ĩtina wa mũvĩa wa ĩsalũ kumbũla kana kĩkw'ũ kyake kĩnaumaniwe na maovisa atatũ ma volisi ala manengetwe watho wa kũsesea mwene nthĩ. Ayenda yu mũnene wa volisi Douglas Kanja alikĩle na kũmanya kĩla kĩendee katĩ wa imwe sya isese sya volisi va Kenya. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote, wale askari wanaua watu wako hapo. Wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wa, ndio anamdefend asitolewe hapo. Tunataka kuambia IG atoe huyo OCS and all those police officers. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana maovisa asu manakonaniwe na syĩko isu sya ũaani. Ena livoti kana elĩ nĩmanakwatiwe na malekwa kwĩsĩla nzĩanĩ ya simũ kuma kwa minista mũvĩanĩ ũũ wa mũuo wa nthĩnĩ, aiweta nĩmaĩlĩte kũelew'a manalekilwe kwa nzĩa myaũ. Murkomen amepiga simu, amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI, these police officers are in Kenya. They are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hao. Sababu ya huyu inspector kuachiliwa ni kwa sababu anasema atatoboa maneno. Yeye ndiyo aliongoza ile kikundi ilipiga ACK Witima Church Othaya. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamũsũngĩa mũnini wa President Kithure Kindiki ĩtina wa kũweta we nde na thĩna nake, aimũtavya kana keka aĩ mũseo na nĩwamũnengete ndaĩa, ndosa kĩvĩla kyake na ĩngĩ kũtũngĩĩa ũkĩ mũthũku ũla ũkũweta ta wokitanĩte naw'o e kĩvĩlanĩ, na yu andũ ma kĩĩmanĩ ta maendee ũminwa nĩ ũkĩ ũsu yu. Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe, wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu, unaweza muua uchukue bibi yake? Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake? Joseph Githeka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakũlya ateti vaa nthĩ ya Kenya na mũno ĩlembeta ya kĩĩmanĩ methĩwe na ũteti wa kũmĩanĩsya na kũete mũuo kwĩ ene nthĩ na kwĩvetangana na ũteti wa nduthi na nũmangano. Aiweta kana ũteti nĩ wa ilungu ĩkũvi na vai vata wa ũteti wa kaũ. Aneenea kũya kĩlungu mbunge kya Kandara kaũndĩnĩ ya Murang'a, Kindiki nĩwakũlya ĩngĩ ene nthĩ ma ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kwĩthĩwa na ũũmwe na kũlea kwĩtĩkĩlya ivathũkany'o sya kĩũteti kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ. Aiweta ta atongoi nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũuo kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kũya kĩlungu mbungenĩ kya Kandara kaũndĩnĩ ya Murang'a, Kindiki nĩwakũlya ateti kũmĩanĩsya na kũlea kwĩtĩkĩlya ivathũkany'o sya kĩũteti kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ. Ĩngĩ aimakũlya kwĩvetangana na ũteti wa nduthi na nũmangano, aiweta kana ũteti nĩ wa ilungu ĩkuvĩ. Mimi nataka niombe kwa unyenyekevu. Tuwe ni watu wa kuvumiliana, na hata kama tuko na tofauti kidogo kidogo ya hapa nyumbani, tusitumie hiyo nafasi kuvuruga amani ya jamii na amani ya taifa, kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi na ni ya muda, na ikipita, sisi tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa taifa moja. Usitumike kuvuruga amani ya jamii, utusi mwenzako, upige ndugu yako ama mzazi wako, uharibu mali ya jirani yako, kwa sababu mambo ya mashindano ya siasa itapita. Wale watapita watakuwa viongozi wetu, wale hawatafaulu pia hao ni viongozi, watangojea siku ingine Mungu atawajalia. O wĩ o vo, Kindiki aiweta ta atongoi nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũuo wa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya ene nthĩ na atongoi ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na mũuo ũte na ivathũkany'o sya kĩũteti. Naomba kwa unyenyekevu hii jamii ya sehemu hii ya Kenya ambao tunaitwa watu ya Mount Kenya, mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja tukiwa kitu kimoja, na wakati kuna tofauti kidogo kidogo ya kisiasa, tuongee hizo tofauti bila kuhujumu umoja. And I am here to confirm that we will defend the unity of our nation with all our strength, with all our might, with all our resources, with all our intellect. We cannot allow the unity of our country to be undermined. We can also not allow the unity of our community, the unity of our region to be undermined. We will pay whatever price we need to pay to make sure that the community and the nation remains united. Kavindanĩ kau, Kindiki aithingĩlĩla kana maendeeo ma selekalĩ nĩ vaita kwĩ ene nthĩ ma Kenya, na kĩla mũtongoi akakũnĩwa kura kũatĩanĩa na ũthũkũmi wake, ĩndĩ ti ũteti. Barabara ikijengwa, inaleta manufaa kwa wananchi. Soko ikijengwa, ni manufaa kwa mwananchi. Stima ikiwekwa mahali haijafika, ni manufaa kwa mwananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Hakuna kazi ingine ya serikali. Na ndio tumeamua ya kwamba sisi zote tutashirikiana, tutetee serikali, watuletee maendeleo. Mambo ya uchaguzi ikifika, tutapiga kura ingine kulingana na rekodi ambaye kila kiongozi atatupatia. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Wakili Anthony Mutunga, ũla nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masaku, nĩwendaa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũveta mĩvaka yoo ya kĩũteti ũthũkũminĩ na kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 2027. Mutunga aneena avikĩte kanisanĩ wa Katoleki wa Chekoyo kũya Matũngũlũ. Nĩwaweta kana ivathũkany'o sya siasa siendee kũselesya kana kũtũnga maendeeo na ĩtina na kũũmĩsya athũkũmi vamwe na akũni ma kura vate kĩtumi. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Wakili Anthony Mutunga aweta kana ve vata amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku mavĩtũkĩthye mbanjeti ĩla ĩkwamĩte kwa matukũ kauta. Kwĩthĩwa kũselew'a kwa mbanjeti kũendee na ũtũnga maendeeo na ĩtina kana kũũngamya ũthũkũmi, na mwene nthĩ nake kũendeea na ũvinyĩĩka. Nĩtũkũlya aheshimiwa maitũ ma County Assembly ya Masaku maiye tofauti sya siasa kando na maivĩtũkĩthya budget, nũndũ at the end of the day nĩ mwene nthĩ ũkwĩkata ũkũũmĩa. Ĩla budget ĩtekũvĩtũkĩthw'a, ũka wĩthĩe tũketha na thĩna wa kyaũ? Ndawa masivitalĩ, twĩtha na ndawa sivitalĩ. Malelũ maitũ, matinga maitũ nĩ maitha mauta, o namo maitha na spares. Nĩtũkwatĩanĩa mĩsaala ya athũkũmi na mena families ndĩĩtha kw'o. Tũkwatĩanĩa. Kwoou tũkũlya aheshimiwa maitũ with a lot of respect, maiye tofauti sya siasa kando. Na yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ. Makũne wĩa ũla woo, na kũvĩtũkĩthya budget. Ongela kana vai kĩtumi o na kĩmwe kya kũtuma mbanjeti ĩtavĩtũkĩthw'a, na kana maũndũ ala me ungu wa mbanjeti me kĩeleelonĩ kya kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku, na mũno mũno kwĩanĩsya mawatho ala ngavana wa kaunti ya Masaku wathie mwene nthĩ. There is no reason whatsoever for not passing the budget. Na budget ĩĩ ti ĩkũvĩtũkĩthw'a ya executive only. Ĩĩ nĩ budget ĩĩ, o nayo mo ene ta assembly. It is affecting everyone. Kwa hivyo watu waweke tofauti za kisiasa kando na tuhudumie na tuzidi kufanya kazi kwa mwananchi. Mbesa isu nĩ mbesa sya mwene nthĩ, itumĩke nesa nĩ kenda development agenda ya Excellence Wavinya wa Ndeti ĩendee. Nĩtwakwatĩanĩa kũu, ithyĩ twĩ na maũndũ maingĩ na assembly, kĩu nĩkyo twĩkwenda. We are requesting them with a lot of humility and respect mavĩtũkĩthye budget. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aiweta ona kwĩthĩwa amemba aya mena watho wa ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku, no nginya mambe ũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩla yĩ vo kenda ũthũkũmi woneke mbee wa kũkosa ũthũkũmi ũtanamba ũtethw'a nĩ ilovi ila maĩlĩte ũlekya. Nĩ responsibility ya county assembly kwĩka oversight. Lakini kwĩka oversight, maisa ĩka oversight ona kũtanesa ũvĩtũkĩthw'a budget. Nũndũ wĩka oversight ya kĩndũ kĩla kĩkiwe. Maivĩtũkĩthĩtye budget. Kwoou vai na mbesa syĩkata, syamboĩka mawĩa, syamboĩka maũndũ ala maĩle kwĩkata, maĩle kwĩkwa nĩ silikalĩ. Issue ya kwĩka oversight makeeka later. O ũndũ mĩao yasasya. Na on top of that, kwĩna agencies mbingĩ sya silikalĩ ila syĩkaa ata, ilialya ũtũmĩki wakyo wa mbesa sya mwene nthĩ. Twĩna Office of the Auditor General, twĩna Control of Budget. Kwoou maekane na fears ii menasyo sya kwasya maĩle ũvĩtũkĩthya budget nũndũ wa syĩndũ silyo, syĩndũ silyo, syĩndũ ii mateelewa. Na kwĩthĩĩtwe na ina forums sya kũmaelesya syĩndũ syĩva, syĩndũ ii makamanya ũtũmĩki ũndũ mbesa ivangĩtwe kwĩkata kũtũmĩwa nĩ silikalĩ wa county government ya Masaku. Kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsya kũseũvya ĩngĩ na kũlinda maima mathũku ala methĩĩtwe maithĩny'a ene nthĩ na mateleva kwa ĩvinda lelũnĩ wa Devika Athi River kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masaku. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa na ndambũka ya kũthoima mũlatĩ ũsu, Nathaniel Nganga, ũla ĩngĩ nĩwe minista mũvĩanĩ wa itheka na ũseũvya wa malelũ, nĩwaweta kana silikalĩ ya Masaku nĩkũendeea kũthĩnĩkĩa na kũseũvya amwe ma malelũ ala mathũku ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya ũkui kwĩ ene nthĩ. Caro Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ. Lelũ ũũ nĩ ũla wĩthĩĩtwe wĩmanenga ene nthĩ ĩvinda yũmũ ngalĩkonĩ ya ũkui. Ũmũnthĩ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ kwosa ĩtambya ya kũseũvya na kũvw'ĩka maima mathũku ala me lelũnĩ ũũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ Nathaniel Nganga, na ũla evikĩte kũthũima mũlati ũũ, nĩwamekĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũendeea kũthĩnĩkĩa amwe ma malelũ ala mathũku. Tuko hapa tumetumwa na gavana mwenyewe kuhakikisha kwamba tumetekeleza hii kazi ya repair and maintenance of this key road for the residents of Athi River. I want to tell the people of Mavoko and Athi River in general that the county government of Machakos is mindful of your affairs and is going to get this road into its standards. O kavindanĩ kau, Nganga nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya ũseũvya wa malelũ, kũthĩnĩkĩa malelũ ala mathũku na kũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩtwe kwondũ wa ũseũvya wa malelũ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. We also want to take this opportunity to call upon all national government agencies that have roads within our jurisdiction to take it into their plans to ensure that those roads that are supposed to be maintained by them, they don't leave them to the burden of the county government. I want to call upon KURA and KeNHA and KeRRA to take it upon themselves to make sure all the roads in our county that are under their jurisdiction, they respond to them and repair them to the expectation. MCA wa ward ya Athi River, Jeremiah Kaloi, nĩwathokya mũlati ũũ aiweta ta ũkũendeea kwaĩlya maũndũ ma ũkui, vala nake Engineer Hilary Muli waweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyamanenga myanya ya wĩa wa moko amwe ma amũika kuma Athi River. Ameipatia huduma ya kwanza ndio wasafiri. Mnaona barabara hii ni very busy. Hii barabara mnaona malori, magari ndogo, pikipiki, kila mtu anatumia hii barabara. Hii barabara pia ndio ina connect na Manga Road kwa urahisi. Athi River ni mahali ambayo kuna factories mingi. Kuna mambo mingi ambayo inaendelea hapa ambayo inachangia uchumi ya hii nchi. Through this activity, we have also endeavored to use local labor, and therefore we have been able to give employment locally. These works are expected to take another 2 months, and we should be able to restore mobility to the residents of Machakos. Peter Musyoki nĩ ũmwe wa atwai ma tuk-tuk lelũnĩ ũũ, aitũngĩa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ mũvea nũndũ wa ĩtambya yĩĩ, aiweta ta yamavetangĩa mathĩna ala meĩkũmbĩlĩte mateleva, atwai ma mota na tuk-tuk, o vamwe na atandĩthya sokonĩ wa Athi River. Tunashukuru sana. Naona barabara itakuwa mzuri, hata kuenda Vanillas itakuwa dakika 5 ama 10. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mavoko kaũntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Gachagua kana nthĩ ya Kenya yĩendee na ĩkwatĩane na maovisaa ma volisi kwĩtha makonetw'e nthĩnĩ wa ũaani? Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya yĩĩ nũndũ asikalĩ nĩmo goons. Ũsu nĩ Mwongela kuma Kĩsasi Kĩtui Rural. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV yĩ mwa ũaani vaa Kenya ũtw'ĩkĩte ũndũ wa kawaida, na nyie kĩla nĩsĩ nĩ kana thayũ wa mũndũ waĩle kũvetwa nĩ Ngai e weka. Nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya Kenya nĩw'o yĩendee naĩ, ũsu etwa Vundi Mũtinda kuma Kisiiki. Ũngĩ akasya ĩĩ nĩw'o nĩneetĩkĩla Kenya yĩendee naĩ, kwanza andũ makw'ĩte mũno, sana sana mũika. Ruto enũke na kĩsomo kĩivĩndũwa kĩsyoke 844. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendo wa saa 3, nĩtũkwĩthĩwa tũisisya maũtũmani angĩ kana maũsũngĩo angĩ ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ kũatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũkonw'a syĩkonĩ sya ũaani. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana director wa mũlatĩ wa kĩw'ũ kambuninĩ wa Tana Athi Water Works Development Agency, Nicholas Wambua, Maumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kũia ũtee ivathũkany'o sya kĩũteti na kũkumbatĩlya ũũmwe na ngwatanĩo kĩthitonĩ kya kwongelanga maendeeo na ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kyeni kũya Matinyanĩ, Kitui West, Wambua nĩwathuthya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala mena kĩthito kya kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ kuma kauntinĩ ya Kitui. Director mũveanĩ wa kĩw'ũ wa Tanathi Nicholas Wambua nĩwamakũlya atongoi maekane na kaũ na kwonany'a wendo na ngwatano no kana maete maendeeo na kũkĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kyeni ũla wĩ kũya Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Wambua nĩwaweta kana ũtongoi nĩwaĩle kwĩthĩwa ũyumya mavata ma mwene nthĩ mbee wa ũteti na ivathũkany'o sya mĩũngamo ya kĩũteti. Kĩu nenda ũneena na atongoi. Atongoi ala mwanengiwe kula nĩ ene nthĩ, ekanai na kaũ. Ene nthĩ maamũtũma mũkaete kaũ. Ene nthĩ mamũtũmie mũkaane malĩ ĩla yĩ kũlũ mũtũetee. Ĩla mũũtũetee kaũ nĩ kwonany'a kana nĩmũemiwe nĩ wĩa. Na nĩneena na ene nthĩ, woona mũndũ waku ekĩte ũlonza vate kĩndũ wĩkĩte, twavika mwaka ũsu twendete, mũvute, nũndũ tũyaasakũa noise makers, tasakũie atongoi, na syĩndũ ila twĩthĩawa nasyo sineeneawa na akili na kalamu na mavuku. Nĩwakũlya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekelwa nyuvaninĩ mũnene wa 2027 kũthũima ateti na kũnyuva mũtongoi ũtonya kũete maendeeo na kwĩanĩsya mawatho make ate kwingĩĩsw'a. O na wĩ o vo, director wa mũveanĩ wa kĩw'ũ nĩwaweta kana vena masilanga manene vaa Kitui ala maendee na kũthĩnĩkĩwa no kana kwĩnzwa nĩ silikalĩ nene kũmina mũo wa kĩw'ũ vaa Kitui, vala waweta mo ta Tanathi nĩmeũsukumĩa kĩu kwĩanĩsw'a no kana ene nthĩ meke kũtambũka mĩendo mĩasa meimantha kĩw'ũ. Kwanana na vala nĩ, neethĩie masilanga makwamĩte. Ve silanga yaetawa Ũma ĩna myaka mbee wa 15. Nenda kwasya President Ruto nũnakwamũie atũnenge milioni 300. Silanga ĩsu wĩthĩe nĩyaminũkĩlw'a, nũndũ contractor ethĩaa vu na ndaĩ na mbesa, na ndathũkũmaa. Tĩ silanga ĩngĩ ĩkĩtaa kũneenewa yĩtawa Matinga ya tene vyũ. Nayo nethĩie yakwamie na namĩkwamũa, na President nenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ nũendee ũtũmanzĩa mbesa sya silanga ĩsu yĩtawa Matinga. Ve silanga ĩngĩ nene vyũ yĩtawa Kĩtimũi, ĩkwenda mbesa mbingĩ, na ĩtonya ũnenge Kitui Central kĩw'ũ, yanenge Kitui West kĩw'ũ, na yanenge Kitui Rural kĩw'ũ. Nayo nũndũ yĩ mĩvangonĩ, nenda kwasya yendee na ũsianw'a nayo. Tũendee na kũthũkũma tũindo tũtũ tũnini twa tũsilanga tũnini, maũndũ asu nĩ ala manene vyũ matonya ũtethya kũu kwitũ, na nĩme katika mũvango ũla wĩ vo wa budget. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Bishop wa makanisa onthe ma Pentecostal kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Thomas Njeru, nĩwakũlya makanisa kavindanĩ kaa kwĩna ivyũvĩ ya kĩũteti kũũngama na atongoi kwa nzĩa ya mboya, vala ĩngĩ watũla mũtĩ makanisa ala meũlikĩlĩla atongoi ala me ũtongoinĩ, ayasya ĩkanisa nĩyo ĩkatetheesya ũthũkũmi mũseo kuma atongoinĩ kũvikĩa mwene nthĩ. Aneenea kanisanĩ wa East Africa Pentecostal Church kũya wodinĩ ya Makema, nĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, Bishop nĩwathuthya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ kũmanenga maũtao ala maĩlĩte. Charles Kĩtavi nĩ mwandĩki witũ. Kavindanĩ kaa ivyũvĩ ya kĩũteti yĩendee na ĩkathĩĩa, makanisa nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlilikana atongoi ala me ũtongoinĩ kwa nzĩa ya mboya, ĩndĩ ti kũmaumanga kana kũmaneenea maũthũku. Katika wakati huu wa siasa, ningeshauri kanisa likaweze kuwa na hali ya kushikana na kushikamana kabisa, ili tusaidie nchi yetu isije ikawa na shida. Ĩngĩ, Thomas Njeru nĩwatũla mũtĩ makanisa ala matotavany'a mũuo, ĩndĩ kũlikĩlĩĩla atongoi vaa ndeto syake ikwatwa mbau vanene nĩ Reverend Stephen Kĩthaka Nguma. Tumeona makanisa mengi yakijiingiza katika hali ya siasa, na wakijiingiza katika hali ya siasa wanaanza kutusi viongozi, hasa wale wamechaguliwa. Unasikia kanisa inatusi viongozi, na ujue viongozi huchaguliwa na Mungu. Ningeomba makanisa yashikane, na hasa kushikana kwa kanisa ni kwamba waombee viongozi, tuombee rais wetu, tuombee viongozi, magovernors, na hata maseneta na ma MCA na ma MP tuwaombee, ili tuweze kuona nchi yetu imepona. Kanisa tushikane, tuombee viongozi wale wamechaguliwa, tuwaombee, na pia tuendelee kuhimiza umoja katika washirika na katika jamhuri yetu ya Kenya, na hiyo ndiyo itatusaidia. Lakini kama tutaendelea na hii wimbo ya one term, ya two term, nchi yetu itatumbukia katika vita na hatutakuwa na mahali pa kuishi. Aineenea kanisanĩ wa East Africa Pentecostal Church vaa wondinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Bishop wa makanisa ma Pentecost ma kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo Thomas Njeru nĩwakũlya asyai kũsũvĩa syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ kwa nzĩa ya kũitaa na kũsyony'a nzĩa ila syaĩlĩte. O ĩngĩ aikũlya makanisa kũũngama na mboya na kũtaa atongoi nĩ kana kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Wakati huu ambao shule zimefungwa, ningeomba wazazi waweze kuwatunza watoto sana. Tumesikia mambo mengi, watoto wanatembea tembea, wanaenda kucheza cheza huko nje, wengine wanaenda wanajiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya. Ningeomba watoto wasiachiliwe warandarande, kwa sababu watoto wakirandaranda, wengi wataenda kutembea wakutane na watu wabaya. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa isalũ kana DCI vaa Kenya nĩwakũlw'a wĩke ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩkw'ũ kya Doctor Victoria Mutiso, ũla wumo wake wa kũsyawa nĩ kĩsionĩ kya Skim Matuu, vala kũatĩanĩa na mũvĩa ũsu wa isalũ, Victoria ũkũwetwa kwĩtha no waiw'e nĩ maovisaa ma volisi. Nĩ ũkũlyo ũla waumwa nĩ MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa, ũla aneenea kanisanĩ wa Katoleki wa Matuu, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ mekae ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩla makwata maũvoo kũkonĩa syĩko sya mbanga kana ũaani kwa kwĩtha amwe matonya kwĩthĩwa nĩ endwa moo. Ndawa ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa ũsese kũlũlũmĩlya mũuo kwĩ ene nthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo asu. MCA Ndawa ũneeninĩ wake nĩwenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kũkonĩa kĩkw'ũ kya Doctor Victoria, na ũla wumo wake nĩ kĩsionĩ kya Matuu. Aielesya nĩ mavĩtyo kwona maovisaa ma volisi maitwaĩĩsya ũaani, nemo maĩlĩte kwĩkĩa ũsesei wa mwene nthĩ. Mũneew'ĩte ndakĩtalĩ ũnooiwe? Eh? Wĩtawa ata? Victoria. Atw'ĩka nĩ wa Makũeni. Eh? Victoria nĩ wa kũu kwitũ nũndũ ĩthe nĩ mũtũi wakwa etawa Jackson Mutiso wa Kĩviũ, na kwake nĩ vaa Skim. Na andũ maneew'aa kũitangaaswa ndakĩtalĩ, ndakĩtalĩ, ndakĩtalĩ ta mũndũ wa vaasa. Mutiso wa Kĩviũ nĩmo mwĩsĩ tũtwaanĩe nake vaa Skim. Na nĩwe ĩthe wa mwĩĩtu ũsu. Kwoou nĩvo ngwenda asye, tĩvoyei mũuo wa nthĩ ĩno, na tĩikũlya andũ ala manengetwe mandate ma ũnengane security nĩ kenda meke ũu na ngoo ya kwenda. Na vatonyeka, ĩ kĩndũ ĩkĩũsaanĩsya nũndũ mwĩĩtu ũũ tĩ ũneenwa kwĩtwa Doctor Victoria, kũlingana na ũneeni wa in charge wa DCI, nĩ kana anooiwe nĩ mũsikalĩ Nevuti, Nevuti. Nĩvo tũũkũlya, embwa andũ ala maĩte ũtũnenga security nĩmo meũaana, ithyĩ twĩ na weka Yesũ. So tĩkwatisye Yesũ, ĩ tũvoyanĩei na tĩyendanĩa moseo. Ti sawa? Ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ kwĩka ũkunĩkĩli yĩla meew'a syĩko sya mbanga kana ũaani isesenĩ sya maũvoo, aiweta saa ingĩ nĩ kwĩtha ne endwa moo me nthĩnĩ wa syĩko isu. O ta ũu nĩwenda mũuo wa mwene nthĩ kũĩkĩĩthw'a vaa nthĩ ya Kenya. Nĩtũkwenda mũuo na tũyasya kana ve syĩndũ syĩ na ũtata. Wĩkilĩĩlu ũkew'a ngania eekwa. Ngania eekwa, na nendaa ũmũkũlya andũ maitũ. Ĩla weew'a kĩndũ kyeekwa, ndũkaasye kyu kyeekwa vaasa. Ĩtonya ĩmba kyeekwa vaasa, na ũkethĩa kyeekwa mũndũ wa vaa kwenyu. Kwoou mweew'a kĩndũ kyatangaaswa kĩ vaasa, you need also to find out kana nĩ kĩmba kĩitũ affect. Last week nĩneewie accident yatangaaswa vandũ vetawa Mwea. Teew'a ve ngalĩ yakima tukutuku. Na toona Mwea yĩ vaasa. Lakini finally, andũ ala mũneewie manakwie, ũmwe ũnakwie accident-inĩ ĩsu nĩ wa vaa wodinĩ yakwa, wa vaa Kaluluĩnĩ, na anathikiwe yo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Aemiwe nĩ kũmũvalũkya President Ruto ũsakũaninĩ mũvĩtu kwĩsĩla ngwatanĩo ĩla watongoeisye e na mũtũtia Raila Odinga ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ambĩĩsye kũsyũkya ĩngĩ kĩkosi kya ngwatanĩo ĩsu kwa kũnenga ũthei Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper Patriotic Front kũmĩtongoesya mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ mbee wa Fred Matiang'i kũlikwa nzamanĩ yĩ mwanya ya kũmĩtongoesya wa kwambĩlĩlya ũũ. O na wĩ o vo, mwanĩko nũendee kũkũsĩĩwa kĩthitonĩ kya kũlikya atongoi onthe ma ngalĩko ya ũlei ngwatanĩonĩ ĩsu, vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla ũendeeie kwĩthĩwa mũtwe kũkonĩa ũndũ wa kũsesenga ĩlembeta ya Mount Kenya East kũmũkwata mbau. Ũnendie atongoi asu kwamba kũmantha ũatĩĩi mũlũmu malembetanĩ moo ma mũsyĩ mbee wa kwĩkala mesanĩ kũvanĩĩa ngwatanĩo ndũmu ya vamwe. Mwoneke ũũ wĩoneka kũendeea kũmũnenga vinya President Ruto, ũla kyumwanĩ kĩĩ ũnendeeie kwĩvaasya ene ianda kĩvathũkany'o kũmũkwata mbau kwa two term mbũmbanonĩ syĩ kĩvathũkany'o ila ũnatongoesye kũu State House. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Mwaka ũmwe nda mbee wa Kenya kwamũkĩtwe nĩ sya kũkũnĩa kula kũsakũa atongoi oo ma kũmathũkũma kwa myaka ĩngĩ ĩtano. Wakombeleela mũtongoi wa Azimio One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka nũnakomanie na nguthu ĩmwe ya atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Mũtongoi ũũ nĩ mũtongoi wa kyama kya Democratic Party Justin Muturi, ũla wa PNU Peter Munya na wa DAP-K Eugene Wamalwa na gavana wa tene wa Kitui Kalou Kingili katĩ wa angĩ. Kya mbee maĩkĩa wĩw'ano wa kũete vamwe atongoi onthe ma ngalĩko ya ũlei mwavulĩnĩ ũũ wa Azimio One Kenya. Council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. The council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that subject to their internal processes. We're also talking to again re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join. O na w'o vo atongoesye mbũmbano kĩvathũkany'o mũsyĩ kwake wa Munyoro na mbũmbano sya kwĩkũnĩa maleve ĩlembetanĩ ya Mount Kenya East. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua anendie atongoi asu ma ngalĩko ũlei kwamba kũlũmya ũatĩĩi woo malembetanĩ ala maumĩte mbee wa kwambĩĩsya ũneenany'a wa kũkwatana. Ũneeni wake wa kana ĩlembeta yonthe ya Mount Kenya yaĩle kũũngamya ateti ma kyama kya DCP kĩ kyoka, kwoou ayenda syama ila ingĩ syĩvo kĩla kya PNU na Jubilee kũkũnzwa ũyũkĩlya ngusanĩsyo katĩ wake na ateti angĩ ma ngalĩko ya ũlei. It is the responsibility and obligation of every leader in this arrangement within the United Alternative Government to respect the existence of each of the other partner parties. Kĩnene kĩĩ kĩlasimĩthya Gachagua kwĩtũnganga na kwĩtya ũneeni wa vamwe na mũtongoi wa DP Justin Muturi na atongoi angĩ ma Mount Kenya East kũlũnga ndeto ii vamwe na kyama kya Jubilee. Pale Ol Kalou tulisaidika kwa sababu maagents walikuwa nane against yule moja wa Kasongo. Hao nane wote tulikuwa tunasaidia. So we want political parties mingi, kila mtu ajaribu. Na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi? Niko na watu wengine. DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera. Lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona. Welcome. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala President William Ruto ũendee kũtwaĩsya mbũmbano na makili ma sekita kĩvathũkany'o nzikaonĩ sya kwĩmanthĩa ũatĩĩi bomanĩ ya State House kyumwanĩ kĩĩ, vala wakwambĩlĩlya wakomanĩte na aatĩĩi 5,000 ma Friends Church Quakers mbee wa kũkomana na atumĩa ma ndũa 10,000 wa kelĩ ũũ, na ĩndĩ aatĩĩi 9,000 ma ndĩni ya Kĩislamu mbee wa kũkomana na asungi 5,000 kuma mũsyĩnĩ wa Nairobi. Ataalamu ma kĩteti maiweta kana aendee kũseũvya kĩwanza mbee wa kũlika ũtetinĩ wa kũmantha two term. If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living, gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula, kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Kambi ilĩ siendee kwĩvanga, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nake nĩũendee na kũsuka kyama kyake kya Wiper kyumwanĩ kĩĩ, vala Jamleck Kamau ũtw'ĩkĩthiw'e kwĩtha mwene kĩvĩla wĩmbya wa kyama kĩĩ, mũkitĩi wa ũngavana wa Mombasa Mohamed Ali nake aitw'ĩkĩthya mũnini wa mũtongoi wa kyama kĩĩ, na ĩndĩ Ndegwa Njiru atw'ĩkĩthya mũneeni wa kyama kĩĩ kya Wiper Patriotic Front. But I want to send a strong message to our opponent, and we want to tell them that the message now is clear. Let the game begin. We are ready to liberate this country. Nĩ tavya Akamba, etha mbaĩ ila ingĩ syonthe nĩtũkwete kw'oko na nĩsyĩyũmbanĩtye kwondũ wa kũtetheesya Stephen Kalonzo Musyoka ose ũsumbĩ. Eka tũkahakikishe kana naitũ nĩtwamũkwata kw'oko kũye ngalĩko ila ingĩ. Mũtongoi TV ndĩlivotie ĩkũmbĩ ya siasa, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. We nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana nthĩ ya Kenya ĩendee na ĩkũatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũkonw'a syĩkonĩ sya ũaani kwĩsĩla mĩtandao ĩte ya mĩkũmũ? Okanĩlye ũmwe akasya etwa Sam Kema, akasya Betty Kenya ĩendee naĩ vyũ na president aumane na ũvoo wa 2060 na aisisya Akenya menda ata. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũngĩ akasya Mũtongoi TV Michael Kioko. Ndio, Kenya inaendelea vibaya sana. Ruto ni one term. Ũngĩ akasya, ĩĩ, nĩw'o Kenya yendee naĩ vyũ, nĩ Jeremiah Kitonga kuma Kitui. Ũngĩ akasya, ĩĩ, Kenya tunaendelea vibad. Ũngĩ akasya, nĩw'o Kenya yendee naĩ vyũ, asu mewetete meloelete kuma va. Maũvoo asu ma ĩkũmbĩ ya siasa nũkwĩtha wĩkwatĩana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kyu kya ĩkũmbĩ ya siasa mwendeeye na ũneenany'a ũsu. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũvea kwondũ wa mawoni maku, na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩloela Mũtongoi TV. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 11 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.